السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. Alors aujourd'hui نبويكم une toute nouvelle vidéo, une nouvelle recette. Alors اسيغي نبويكم un gratin ثاني كتواليمث. Un gratin de chou-fleur. نبداوه directement. نسعى هنا بصله بلاش طحن زيت، ونزيدو l'escalope. Alors c'est le blanc de poulet. نزيدو شوية تاع ملح، نزيدو شوية تاع سكنجبير، شوية تاع راس الحانوت، شوية تاع الكركم، حليت Par contre نديرو شوية تاع la moutarde. صح يقدروا لي بغات sauce rouge. Oui bien sûr نديرو sauce rouge. هنا نديرو une cuillère de moutarde au lieu نديرو حنا la sauce rouge ونديرو la tomate concentrée، نديروها ب la moutarde. صح لي بغات une sauce rouge تقدر تضيف ال piment doux و la sauce concentrée، la tomate concentrée. دوكا نزيدو كاس تاع الماء، vraiment شوية برك، juste باش يطيب هاد. Alors ما تخليوهاش بزاف تاع وقت، ما كاش واش يطيب فيها، juste ال blanc de poulet هذا عنده maximum 10 minutes. ونطيبوا les olives ونضيفوا la sauce تاعنا، نطيبوه في الماء، نطيبوا les olives تاعنا في الماء bien sûr. Voilà après نقطعوهم هكا ونضيفوه la sauce تاعنا، ونديروه la sauce تاعنا maximum 3 minutes، 3 minutes ونطفيو. Alors dans un plat، ال plat اللي حبيتو، bien sûr غنشبو قبل le chou-fleur نطيبوه في الماء. Le chou-fleur voilà au fond du plat. Okay. ندير بزاف من الفوق، لازم كيفاش يطيح. تنسمش في الشوفلور. شوفوا شحال ثقيلة هاد la sauce تاه سمحد تزاي la sauce كي شكيت. Voilà. Voilà, c'est que je m'occupe pas de. لا يزيد نشوف لا غادي شد الصباح trop sec. On va préparer les olés نخلطوهم مع هاد la sauce. نشطح الملح، نشطح المعدنوس، نشطح ال fromage râpé. Voilà نشطح الفنجان. نسمير كنا دي كراتيني شي طوح. هذا باش تحكم لنا نستيرنو. هنا نزيدو من فوق سنانو شي طحني ال fromage ندير قيمن fromage râpé. Voilà وهكذا ونديرو في ال four. لا تنسكش مع ال four مدا داس تعرف كيف تهضر قبيلي نفهم الدوك. Voilà لا تنسكش مع ال four غادي يزوق شي طاقة فاتي بالكاس هكا maximum 5 minutes parce que لا شاد يبون كلش طايب c'est juste ال fromage و كلش طايب c'est juste هذاك البيض تيملاليني كان غادي يبون شي طوح تساعد واحد 5 minutes à peu près mais يحمى مليح ال four ينم 5 minutes. أدب. Donc عندك 5 دقائق يطيب parce que كلش راه طايب juste البيض اللي يطيب وهذاك le fromage اللي يذوب c'est tout. Alors ناكومبانيو الكراتان تاعنا ب les escalopes panées. نشطح الملح الاسكالوب نديرو شوية تاع الملح bien sûr تنشلاح نديرو له شوية تاع ملح ونغمسوه في الفارينه، نغمسوه في البيض bien sûr بيضات كاملات على حسب la quantité اللي ديروها. Après la chapelure نديروه في la chapelure، نديروه في la chapelure. Voilà هذا هو. Voilà. نشطح الملح، نشطح la farine، نغمسو في الفارينة. نغمسو في الفارينة toujours بنفس الطريقة. شوية البيض ولا ال chapelure. الملح نبيلو كاع هادو اللي بقاو فارينه. البيض la chapelure ونديرو في المقله. Alors هاوليك les filles le résultat ملي طاب le plat تاعنا, enfin le gratin تاعنا. هاوليك l'escalope لي ديني ونتفكير l'escalope panée باش طيبوه. C'est vraiment délicieux. C'est très bon. C'est facile. Pour casser l'habitude نمشي كنيتي دون et tout. C'est très délicieux. Et donc j'espère تسيم تاع حداي. Même moi c'est vraiment délicieux et ثولمت شحال ça nous a pris de temps. Alors le chou-fleur pour casser parce que généralement les enfants n'aiment pas le chou-fleur. Et voilà, donc, pour casser le goni, le chou-fleur et tout. Goni, le jouaz et tout ça, donc خير ما تردي الفور quand même c'est. Et voilà. Alors les filles, le fromage râpé là tout autour le gratin, c'est pas obligé de. Alors on connaît بقالنا في le premier في les étapes اللي دخلناه للفور ودرناه من les étapes. Alors كنت جريها في حدايا ذي لهنا. J'espère وين تعجب la vidéo, j'espère تابوني تلايكي et commentez surtout. Et à la prochaine, Inch'Allah. تحذر متي ما كنت.